2008 juba ja laseb mängu peakohtunik Carlos Velasco Carvalho mängul jätkuda. Ja Eesti koondis tuleb Senjoka, Eesti tõstab ette ja nüüd on võimalik ka 1-0 ära lüüa! Milline võimalus Vassiljevil ja vasakuga ei tule peale löök välja. Milline suurepärane rünnak muidugi Senjoka. De Rossi ja söötleb Pazzinile, Itaalia koondis tuleb ja Pareiko pareerib. Väga hea reaktsiooni tõrje Pazzini vastu. No siin oli tõesti õnne praegu natukene, et Pazzinile... Ja Chiellini vastu, itaallased tuleb, Mõtoliivo eevalt tuleb peale löök ja on mõeldud värava peale, läheb õnneks natukene paremalt mööda. Aga väga julgelt pakuks 35 meetrit lausa. No eks itaallased näevad ka, et ei saa kuidagi selle lüüksi sööduga seal 16 kasti ümber läbi mängitud ja tuleb kaugelt väikene väravahti ka proovida. Sergei Pareiko, kelle vastu tunnevad siis huvi Glasgow Celtic ja koguni 3 Inglismaa kõrgliiga klubi. Ja kuuldavasti paari nädala jooksul tuleb vast ka selgus. Igal juhul Pareikol Tomski Tommis novembris leping läbi saab ja kõige eelduste kohaselt Inglismaale või Šotimaale ka Pareiko mängima läheb. Ilmselt eelleping sügisel vast aga sõlmitakse ja mine tea, jaanuaris võibolla saame juba välja öelda, mis see uus klubi on. Hetkel on see veel saladus, aga kuuldavasti üks Inglismaa kõrgliiga klubi tahab lausa esiväravahiks teda. Ja 12 mõtlevad nii-öelda kogenud teise väravahi koha peale, Vassiljevit peale ja milline palja 1-0! Seis on 1-0 ja see on Sergei Senjov! Eesti koondis on läinud Itaalia vastu juhtima! Milline võimalus ja kõik algas sellest, et märg väljak on ja kaugelt Vassiljev tulistas! Ja Vassiljev ei lasin edel mitu korda öelda, itaallased juba proovisid kaugelt, proovis ise ka trahvilöögist otse ja ei suutud väravat mitte midagi teha sellega, kui ainult enda ette tõrjuda. Ja tõesti kaitsed ei aidanud ka teda seal ja Senjov oli esimesena palli juures. Ja väravahti jalgadega tuleb see pall tõrjuda, põrkab väga halvasti veel enne väravahti maha ja magab maha nüüd number 3, Molinaro täielikult Senjovi. Kaugelt tuleb Vassiljevi peale lööke. Ja selle nurga alt on väga hästi näha, mis moodil Lvivi Karpaati ründaja lööb oma koondise karjääri 4. värava. 1-0! No tõeline fantastika muidugi, et... Täpselt nurka, jõuga! Viib jälle taas selline läbi sööd, suluseisu lippe tõuseb Pazzini. Väikseb ettega, nüüd on väga ohtlik olukord tulemas, Pareiko pareerib. Esimene selline, ütleme teine supertõrje, esimene oli ka Pazzini vastu esimese poole alguses paremat poolt. Enamasti on tulnud sendetusi ära võtta, nüüd näete korduses väikse pettega võtab Taavi Rähne pikali maha Pazzini ja peale löök. No õnneks on see nurk piisavalt terav, et tõesti seal on hea nagu Pareikol seda kohta valida. Viies nurralöök taas, Mirlo annab itaallastele ja värava peale tuleb ja Pareiko uuesti väga kindlalt võtab ära. Itaalia on võtnud taas initsiatiivi enda kätte, aga Pareikot ei ole suudetud seni üle mängida. Aga selle see... 7. Nii et võite ise kokku panna nimed ja numbrid. Et vähemalt head neli mängijad. Pareiko villab nüüd palli Pazzinile, aga õnneks on seal ka Taavi Rähn juures. Nüüd oli palli libe ja üritab Cassano emalt ja alla nurka ja palju ei lähe mööda. No õnneks Pareiko jõudis veel positsiooni pärast seda väikest puterdamist seal. Ja oli tõesti Taavi Rähn ka seal sõbrane kohe kõrval teda aitamas. Nüüd on seda momenti veel näha siin. Esimene selline, või ütleme teine, Pareiko väike, üks kord ka tsenderduse peal pall tõesti kättest maha, lipsas väravahi kind. Senjov, Sander Boria keskel on ruumi, natuke kogu operde vasaku ja tuleb löök ja milline peale löök tuleb. No teine värav oli, ei saa öelda, et õhus oli ikka väga lähedal, et praegu väravat oli, tegi mis suutis, kahjuks läksin nüüd natukene üle. Ja ei suuda Pirlo seda palli kätte saada ja Sander Buri vasakuga pääseb löögile ja palju ei lähe üle. Uppitab Salvatore siin, naudi sisse viske. Ja pikk pall ja Senjovi suunas, aga on Bonucci kaitsetest peaga vahel. Dimitrev ja viib palli karistusalasse sisse ja kas ei, näitab kohtunik, tuleb tõusta ehkki. Mulle tundus, et seal võinuks olla 11 meetri karistuslöök. Krulov oli pikali maas. No ei tea, kas tõesti, aga nüüd on tulemas siin esimene kaart. Ja see on Martin Mungile. No siin Vassiljev kas lööb otse peale kohe, ei. Taha viiekasti nurka, Puri üritab ära vette jätta, külje võrku läheb pall. Kas tuleb nurga löök, ei. Aga tundub, et nüüd oli oma mees seal, kes jäi siis ette. Kas nüüd Piiroja või siis Rähne, kellest see pall pidi auti minema. Suurepärane standard olukorda Eesti koondiselt. Ja nüüd näeme seda, jah, oligi Raia Olas, siis läheb võlur, mis puudutab mängu taktikat.
jah, siiamaani võib seda öelda küll, et enne mängu oli siin hoopis teised mehed olid siin ennustatud. Ja ründejõudu Itaalia toob sisse Simone Pepe ära ja sisse üks, kellest rääkisime, Fabio Quagliarella. Number 20 ja Sendegust tuleb posse vära, peale vära ees 1-1 ja peaga lööb ära, kes see on number 10, Cassano. Jah, ja nüüd jäeti tõesti nüüd täiesti vabaks üks mitte kõige pikematest meestest. Kahju, aga tõsi see on 1-1 neljakordsed maailmameistrid löövad ja peaks see siis jääma tõesti 59. Minutisse see värav. Näeme siis kordusest veel seda, kus kohas see Cassano nüüd avaneb täiesti üksi seal. Põhimõtteliselt oli ka uus mees see Quagliarella seal täiesti löögi valmis ja ei olnud ühtegi meie mees seal lähedal. Cassano lõi peaga ära, aga Quagliarella oli valmis seda kohe jalaga lööma, kui tema ei oleks peaga löönud. Ja täiesti vabaks jäeti nüüd kaks Itaalia ründajat. Cassano koondise karjääri neljas värav, nii nagu Senjovilgi oli neljas, nemad siis täna värav. Tõelikult seal selgitustööd. Kellini ja Taavire siis jagavad maid seal. Pikad mehed, Juventus ja Kaliningradi Baltika. Sellised klubid meil, võrdsed mehed, midagi ei ole öelda, värav ette ja pall, 2-1. Ja see on kes, number 19. Bonucci, kes kaitsjatest. Ja kas tõesti on siis need nurgalöögid meie Achilluse kannaks täna? Madal nurgalöök nüüd ja kas oli see Cassano, kes siis kannaga selle niimoodi vaikselt edasi lükkas ja seal tõesti meeste summas suutis siis Bonucci selle lükata värasse. Jah, tõesti Cassano siin suudab veel kuidagi kannaga siin piiral jalge vahet suunata selle palli täpselt Bonucci jala peale ja 2-1 Itaaliale. Jah, väikse puutega Cassano annab. Täpselt samasugusest kohast eelmine kord peaga, nüüd jalaga natukene väravale lähemalt ja noh, saab ka löögile sisud, et noh, paarilt 30 meetrilt. Ja kui nüüd kiiresti siin, jah, siin joh. Kanik läbi. 1-2 kaotsus seisus Eesti koondis, Siri, kui ei saa korralikku palli kätte ja no see on sentimeetrite küsimus, et see maanduks ikkagi Itaalia koondise väravasse pall. Ja nüüd oli siis teist sellist vale arvestus tegemas Siri siin. Ja Eesti koondis saab mängu teise nurgalöögi, puutub ära ja ei lähe palju mööda. Konstantin Vassiljev annab seda palli, tribüünid tõusevad püsti. Vassiljevi Senderus läheb ja värav ette, kas jääb viiekasti maha, saame veel ühe nurgalöögi. Ja väga kahju, et Klaav ei saanud seda varvast sinna vahele selle esimesele pallile, aga siiski nüüd pall jääb meile veel. Eesti koondis võitleb, kas mängime lühidalt lahti? Ei. Sunnitakse ikkagi Vassiljev panema seda Senderus, välja pole vindiga tuleb, värav ette ei saa peale löögile, mäll on ees, piiraja, nüüd on palju mehi, kõik on pikali maas ja lõpuks on värava jooned Siirigu väljas. Ja oli Taavi Rähnil tõeliselt hea võimalus see pall väravasse lüüa praegu, täiesti vabalt oli ta seda tegemas, vaatame nüüd kordusest veel. Ja tõesti natukene jäi nüüd puudu. Ja jääb piirojale veel pall ette, lükkab veel Patsiini teest ära ja peale löögile saab veel Ats purja, aga mehi on liiga palju. Liiga palju on mehi väravajoonel ees. Kahemehelne blokk oli ees Atsil.